Mga awit. Tama. Sino? Si Kuya Rocky. Sino? Sino Hindi yan? po. Kuya Rocky, tatay ni ano, ni Hindi po. Rachel. Ay, hindi Yun ko ang pa ano, nakikita. OG base. OG. OG. 10 seconds Covid remaining. na naman to. Hanggang manalo. Huwag mo titigilan. Hey, it's your May turn to mower pick pa now. nga. Gugin, laki ng ano niya. Pagkakalamig. Ikaw naman mag-offline, kuya. Ang laki na nung... Ay, nakapick na ako Dali. eh. Ayun. Ay, Dali. malaki. Dali Saan? ko eh. Dali. Sige. Ay. Ang laki. Sige, ako, Ay, ako sorry. mag-warlock. Dali. 10 seconds Quest ko din remaining. yan. Warlock? Quest Ate. ko din yan eh. Dali. 5 seconds Ako remaining. Sa'yo. mag-apply. Sino sa'yo? Ano ba? Tide na lang. Dali kalap. Yun, na-pick. Wala, iba. Na-pick na din eh. Mama. Ano pa ba? Pagkakalam, Nice one. Center mo na yata to eh. 10 seconds remaining. Di pa ako nagsesenter sa Dota to eh. Sven. 5 seconds Slardar. remaining. Putang ina mo, bobo ka. Lardat pwede. Sardar. Center is the best. Pagkakalam, Hindi pa kung binibigo niyan. Lamig. Center is the best. Pagkakalam, Tataka mo, aking ang tawag dito? Mama. Pagkakalam, Offline na nata yan. Pagkakalamig. Gondar. Bayaan mo siya sa buhay niya. Basta offline ka din. Bobo. Sunto ka na! Ay, gago ka. Ay! Never believe In love, always the same. Gag. Uy, mama. Tabi, ang laki ng arang. Hayop ka. I command it. Prepare for battle. Gago, hindi pa makakasok. Bobo. At my command. Yeah. Aray! Ano ba naman yan? Titinignan yung likod ko. Indubitably. Dali. Gago. I know. Ayaw. I Pagkakalam, know. Kakalamig. Paano ba yun, Carlo? Di natin matichismis mamaya. Sa bahay nila Rachel yung gaganapin eh. Chat na nga lang tayo sa GC. Ano ba? Kapangit naman nun. Doon na tayo sa pagkakwentuhan. It's in. 30 seconds to battle. Wait. Talo pa nga. Uy. Bobo ka. takbuhan na! Run for your life. Diyan ka. Okay. Huwag ka gagalaw, may stun ka naman eh. I believe in clutch. As indeed I am first in Clutch everything. to buy. Clutch to buy. Clutch to buy. Clutch to buy. Huwag ka tatakbo, inutil ka. Nanginig. Tara, This stun ain't yan, no ah. snowball Stun yan, fight. baby, ah. Summon Dali. Takbo, Marino. dogs. Takbong marino ang puta. Aray ko. Ay, ayun, mga walang Punta na kayo sa ano nyo. pera. Avowed. Pagkakalamig. Hear my word. Walang pera. Hindi siya exhort type. Indeed. Kita mo yun? Ba yun? Dyer's courier has been killed. By the power of Goroth. Luna offlane. Dali. Aray ko, Nice one. putang ina mo, tatlo. Hindi pala. Gulat ako. More tankers. Dark litany. Pagkakalam, Wait. Dito ako dito, boy. Oh, yes. Wait. Dito, mama. Hear my word. Crouch ng crouch. Double kill. Nice one. wait. Command. I believe. Ulo.
summoned forth. By the power of Goroth. Bye na, bye na, bye. Bay. GG. Go. GG, bye. Dale, doy. Pagkakalamig. Gunako. Ayoko ng bob. Sazam. Cry havoc. Ano? Parang, nakakainis ka. Karabos. Wala. My brazier Wala ta, smolders. boy. Nice one. Indeed. I command it. Zan. Indubitably. Gago, asan yung mga yun? Caracas. Oh, wait. Asan sila? Fear me. Mortal. Pagkakalamig. Fear. Chaos crush you. Wretch. Nice one. Corzan. Nice one. Ooh, Dyer's courier got Nice killed. one. Those things aren't cheap, you know. Bobo ka! Indeed. Hit ka gago. By the power of Goroth. No! Bakit ka nandito sa mid? Indubitably. Are you idiot? Saan yun? Kor Karamord. Ito ba yun? Buset ka. Indeed. Ano siya? What? May deny ka pa. Mordakaramon. Deny. Deny. By my demon staff. Hari ako ng deny. Lalabanan mo ko. Pwede nga. Magaling pa ako mag-deny kaysa sa mag-lasip ng creeps ko eh. Pwede. Oh, dumang uboy. Ay, dali. Pagkakalamig. I go. Ma'am. Nice one. Go team. Nice one team. Hakamwa. Pagkakalamig. Tumiyak pa ako. Fear me. Avowed. Bakit naman ang iba na yun? Nice offer. Ay, bobo. At my command. Dahil ko sawain ba? Tama na. Dadaan ako dito. Mama, wala na ako. Nice one. One more.
Plant the bomb. Indeed. Ka! I Taku command ay. it. Iba pala yun, sorry. Nice one. Dali. Zan Korabos Pagkakalamig. Koramord. Ay, Batanggay. Indeed. The smoke Pagkakalamig. Summon Pagkakalamig. forth. Ah, mama! I'm blind. I see what? I see heaven. Ba't ako ah? Mama, Karkor. ang bobo mo naman. Hindi mo natamaan. Aray ko. I Bobo. command it. Gago, mali. Indeed. Di daw, sabi ng ano. Ay, yari! Ay! Pangit ka! Pangit ako! Ay, dali doy! Dali doon. Nagi na lang sa likod kasi. Kaya hindi natingin sa mapa. Ew. Hindi kita yung layon. Sinabihan ka na nga nung ano eh. Hindi Boker. kita yung Hindi layon. nga daw eh. Hindi kala ko yung Nix eh, kasi may nag-TP dito na ano eh. Dito siya nag-TP. Ito pala, Nix pala. Pagkakalam, egg. Pagkakalamay. Ah. Never again, never again. Killing spree. Pwe. Fuck. No. Ayop ka, lumalasit ka pa, para ang tanga ka. Bas mo ulo mo, hayop ka. Kanina Uy. ka pa. Uy, Anong ulo yan? dali ka talaga ace eh. Nice one. Good job. Good work. Ay, dali. Rabos. What job? Good job. Oh no. Mama, nice one. By the power of Sino Goroth. mo? Nice one, Che. Sa pa, Che. Likod, Che. More. Putang. Pagkakalamig. Ayop talagang layo. Ika. No! Mami! Grabe naman kayo sa akin. I go. Gil sa gilit. Dire have fortified their Stan, structures. Stan! Nice one! Just Naku, ba't pinalo mo pa? Dominating. Ba't tumakbo ka na lang? the abyss. Pagkakalamig. At my Kala, may command. Midas ba? Midas din naman. Iwan po ako ng Gondor. Don't let your middle tower fall. Why is this happening? Boy. Mordaka. Happy birthday kay Rachel. Happy birthday. Nasa taas niya. Kaliwat ka ng boss. Lord lang, boss. Naka-off. Nice try, boss. Yun yung pala mag- Your bottom tower is under attack. Ingat sa inbo. Baka magpunta dyan. Papuntahin mo ah. Naka-DD. Out, out, out. Let's talk about your top tower. Okay. Sha sha. Ingat ha. Hindi pa rin nag-show. Pachulya. Dominating. Gago ka. Kung Ayun. mo, ba't niya ako kita dun? Dali Ito doy. kasi pinapunta. Ani. Kung kasi nilalabas daw. Uy, bobo. Kung nilalabas. Mama! Bobo! Bobo mo? Hindi, combo. Your top tower is under attack. Ala, ano ko? Ano ka ba naman? Ikaw na naman! Patay. Grabe, gusto ko na lang. Bobo ka. Let's talk about your top tower. Hawi. Oh, kami naman. Ah. Ayos kayo ah. Kami naman. It Counter-terrorist. looks like Dire fortified their structures. Sworn Your of top tower is under attack. Nagali ko tuloy ng trash talk. Pagkakalamig. Hey, Radiant Gagawin, structures brother. are fortified. Yes. Yes.
Let's talk about your top tower. Grabe, daw lalaki. Medyo. Top tower has fallen. Mama! Is this going to be a pattern? Mama, isa pa. Ano ba? Body blocking me! Chaos, come. Uy! Ay! Power of Goroth. Darkness heals you. 2v4 boy, 4v2 boy. Command it. Wait naman. Nirapos ako. I Ano go. yan? Uy, Def, gagi. Naku, walang defuse kit. Summoned forth. Wait. Papuntahin boss sa kalayan ha, ingat. Hear my word. Swan. Avow. Tawa. Mega kill! Buy defuse kit, bro. Prepare yourself. Prepare for trouble. Karabos Kor. Mahunghang. Indeed. Labas ka, labas. Uy, ba't mo pinapalabas? Dali. Uy, nakalabas nga. Lumabas Dali sa lapat. Lumabas ka. Labas nga. Nilabas. Nilalabas na naman. Bobo ka. Labas ka pa, Tataka mo. Yan. Moraka. Bobo, isa ka pa. Matatakan. Isa ka pa, bobo. Lagi na, sa taas. Ba't ka ganyan? I'm under attack. Uy! Tunaw ako. Gagi. Bakit? Kick to, boss. Kick. Saan ka dyan? Patay na Kick na. ka. I go. Yan. Huwag kang bobo, please. Huwag kang bobo, please. Warlock. Summoned forth. Wait. Baka nilikutan na. By the power of Goroth, Your bottom tower is under attack. Sabi na nga, nilikutan niya na. my flame lights your trail. Parang tangan. Unstoppable! Baka nang defuse kit na yun. Mega kill! Double kill! Opens again. Dali. Ano to? Beng. Oh, yes. Ano ba kasi puro counter ang utak? At my command, Boss, soldier's fortune. papakita ko pa. Oh, dali. Ano yan? Gagi I command. Ayun lang, naputukan, gaga. Dali! It's over. It's over. Aray! Ikot! Bobo! Gagi na It's over. Napupunan. Indubitably. Sapat, hindi kumaan. Kick. The enemy
enemy's top tower has fallen. Ang bastos, ano ba yan? Ano ba? Sabi ko lang kick eh. Pagkakalamig. Pagkakalamig. Sisave na lang. Bibili ako ng biscuit. Tama. Attack. Ninja the Korabos, Ninja the Koramor. Mama! Halilito eh! At my command. Ayos, bumalik. Uy, ba't bumaba yun? You're so. Oh, yes. Nice one. Very good. Aray, oh. Indeed. Offline Luna. Pick nyo naman, boss. Indeed. Baba mo! Baba Dyer's mo! courier has been killed. Ayun na, nag-iip ako, boss. Is silence. The enemy's middle tower won't double kill. Yun lang. Patay din ako. Killing spree. Triple kill. Doon naubos ang itbulaga. Natalo Ah, wala sa na. TP. Tataka mo. Ayun. Talo pa nga, bossing. Sino man? Your bottom tower is under attack. Welcome. Killing spree. The shadow passes. You really should look at your bottom tower. Hanggat may warlock. Your bottom Wasak tower is tayo under mamaya. attack. Galing ah. Pinasa pa sa akin yung pressure ah. Hindi. Naniniwala ako sa'yo. By the Hanggat power may of warlock. Goroth. Your bottom tower is under attack. Yan! Yun! Yun! Hanggat may warlock, may balak. Your bottom tower has fallen. Gabo, kalma. Mukha I rin bobo. command it. Baby, kalma. O, kalma. Ayun, sino nga ba sinasabi ko? Kor Mordakar. I don't know why, but someone... Ay, taas! Mama! Aray ko. Awit kasi! Hear my word. Putya naman, no? Bumalik agad. Ayoko na. Kor Karamor. I quit. Papasabugin ko na lang kayo. Dahil, Nova, come here. Your middle tower is under Ay, ano yun? attack. Pinatay si Che. Summoned Mama! forth. Uy, bobo sa pagkulo! Gago. Your middle tower Dito, is meron ba gone. I tried to warn you. middle tower. Tipping! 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 Patay ka. Loko ka. Sakit. Ayup! Hindi na ako nakagalaw, pre. I'm not ready. Ayun na! Sorry, Yes, yes. wala ako sa Your bahay. tower is under attack. Mapag-date ka na naman. Wala nga. Okay. Staring, staring. Sorry. The Joker has Maleb. Radiant have fortified their structures. Siguro to. Okay, alun. You get SSQ and you can get... Oh my god. Galing mo mag-English. Yes. Indian English. Indian accent, my Ayun, friend. loko to. Tatakan mo! Tatakan mo, Lodi! Uy, May mama. PA! Summoned forth. Wala akong pake! Yun. I'm open all night. Don't let your middle tower Busit ka! fall. Busit ka! Ayun, oras na naman. Calm your tits. Mama, hindi ka tumatakbo. Mama! PAP, Tama. patay nyo ako kanina. Mga busit kayo. Oo. By the power of Hindi mo Goroth. matamaan. Kung face. Meron dito. Gusto mo kaya?
Smoke Gay, tayo. gay, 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 May gay. ulti ka ba? Tangina, Wala. ka naman. Pero kaya natin i-burst. Malakas tayo eh. Indubitably. Wala ka pa palang dagger. Wala pa. Ay, Inuna mo na yung dagger, ba't Eco Dota Saber? ba natin sila game? Dota sila. CS ako. Go, tata! Stream, kuya. Team na daw. Dale! Kalapate! Ay, boss! Bakit ka ganyan? Not yet. Game pass trend. Ayaw niya daw. Battle. Naglalag ako, naglalag. Ah, wait. Bobo naman. Yaw, wait. Ano laban? Pour into Abot? me. You really should Ano, look at your bottom May dagger ka tower. na? Pag dagger. TTP Wala ako. pa. TTP naman ako eh. Ano Your muna? bottom Farm ko tower muna is yung under dagger. attack. This is not cool. Fear me. Ang galon. Sino yun? Yeah, magkaka-travel ako. Awit Karakaza. mama. GG na to. Sige, basta ka masaya. Nandyan sila. I go. Habang Ay, dali. sila na. Andito lang yan kanina. Bilis naman yung mga yan. PA tsaka Lion yun. That is my friend. Ay, tataka mo Luna, tataka mo Luna. Pag nagbaba ka na. Bakit ko na rin? Pa isa. Sumakay ka, patay. Pero, Yay, kaya mo yan. Nice. Double ito kill. pa. Ito pa. Ah, may layon pa. Huwag niyong tigilan. Huwag niyong tigilan. Ay. Ano, B? Layon lang yan, tsaka PA. Your top tower is under attack. Sabi ko, Out na. Pangit. takot. My command. Pangit, pangit. Pangit, pangit. You summon the Uy, summon. may PA. Sige, tara, talaga natin. Wala akong skin. Darkness heals you. Namatay yung ano, rip. Sige, pag pumalag sa'yo, papatayin natin. Paano na ako? Putang ina po. Uy, kunin mo na to. Kunin mo na tong lane. Umuwi ako. Wala akong money. Ba't ka umuwi? Tangina mo pala eh. Di pinagalitan ako ng tatay ko. Ano ba to? Ay, dali. Dali. Basta sugod lang tayo ng sugod. Gusto nyo, kunin natin TMT eh. Iyak nga to, Toy. Iyak ka. Arbor nga isa dyan, Josh. Sige. Pagka dagger. Smoke. Tara. Dagger na. Tara, wag mo re-reveal. Wag mo papakita na may dagger ka. It's a birthday on repeat. Dito na sila. Dito PA. Go, out! Dali doy. Patay ka na, taka ka. Ito. Ito. Luna, sige. Silent ako. Pili nyo ata, mga Diyos kayo eh. Pasok kayo ng pasok eh. Sabayan ko yan, Josh. Ha? Pasok ng pasok. You're going down, Bill! Habol! Abo lang. Tanga ka. Talong ka ng talon. Hindi ka na natuto. Eh, basag! Pwede niya sakyan? Sino mo sinakyan niya si ano? Kulit eh. Ah, sino na? Dominating. Tanga ka. Ownage. Diba? Kaya tayo, tinuturuan ng mga nanay ni Magdota eh. Oh. The enemy's Para middle kayo. tower. Mega Ang kill. laban na to. Double kill. I knew you could do it. Dire snow fortified their structures. Dale!
Kalapate! O, TP ako dito. Uy! Your top tower is under attack. Sige, makakabalik ako dyan. Pwede kayo may ground. Wala naman akong damage eh. Aray ko! May travel ako, may travel ako. Nice one! Dali kalapate. Okay na, yun. Yawan na. Tayo, Roch. Masaya na ako dun. Roch. Wala kang ulti ah. Oo. Lakas natin eh. Kunako. Dali. Daming turon. Pingi. Ingi ako. Kung parang nasa ano ka, anong lugar yan? Parang maiko dyan. Baguio City. Parang may happy ending dun. Dali. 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 Dali kalapate. Sabog buka. Dali. Kapag time. Wirosh. Boys. Kaya to. oh. Tara. Yes, we have Slardar. Oh, napop ko na yung pwede mo na isasan. Tataka mo na. Ako mag-ano ulit yan, mag-reset yan. Chaos crashing. Lucian's down. I wonder where he goes. Indubitably. Where are we? Prepare. Takot eh, nag-rage agad eh. Summoned Buka kaya. forth. Ah, Pwede, sige, pwede. top na lang. Push na lang yan. Tap ka. Ay, sorry. Wala kang sa entry ah. Uy, Dala bata dust, wala. dala Ah, dust. naglotos. By Naglotos the siya. power of Goroth. Ah, Doon Your na kayo bottom dust. tower is Nandyan, under nandyan! attack. wala. Wala, may tender. Ayan. Tatakan mo, pre. Naku. Tayo kay. Lagi mo sakit. Labol! Slay! Tanga ka. Tataka mo lang, mamamatay yung tatataka mo. Dito tayo. Ba't kayo nagpa-farm? Pinarm pa lang yung Fortune. Blade Maid. Huwag ka ng BM. Ano ka, BKB? Wala na, nabili ka na. Nako. Nako. At my command. No, meow. Tanga ata ito eh. Killing spree. Dali. Mordaka. Dali kalapate. Nice thing. Dominating. Double kill. PA. Hear my word. What are you buying? The enemy's mega kill. Gagawa niya. Triple kill. Pieces. Kahit pumasok ka pa dito, PA. Pasok sa ito. Ay, Wag Ibang mo. pasok yun ah. ano ba yun? Sorry. I command it. Masakit yan eh. Hurricane nga ba? By the power of May pack na ba Aegis na? Hindi pa. Palag tayo. Naku. Nag-aaksaya mo ng ano yan. Unstoppable. GG. Own it. Tinambol. High ground tayo, high ground.
Ayop ka! Huwag niyo na kayo! Tayo! Mamaya na yan! Dire structures are fortified. Buhay na yung layon ha! Ay, dulay talaga. Hey! Kulit eh! Sumasakay si kulit eh. Pala The yun. enemy's top tower has fallen. Puro kakalokohan. Yan, patay pa ako. Ano ba kasi pinagagawa ng mga kalaban na to? Wala ka tren. Your tower is under attack. O, bumalik ka PA. The middle tower is under attack. The enemy's top barracks have fallen. Tama. Ang kulit talaga Your nito, middle Stealer na tower is to. under attack. Enemy's top barracks drop like some stupid hot thing. Ay! Umabot! Monster kill! Tama. I reap your Kung ano-ano pinaggagawa mo. MOM pa mo eh. Monster kill! Ownage! Radiant's courier has been killed. Those little guys are also cute. Dire have fortified their structures. Ano bang kanta? The enemy's middle tower has fallen. You did it! Ang galing! Enemy's middle barracks have fallen. Dali! Ice. Sorry ba? Abot. The enemy's middle barracks are no more. Ibot pa. May tier 2 pa. more are coming. Uy, may tier 2 pa oh. Loko-loko ka. Oh, get TMT, get TMT. Come. Indubitably. Uy! Anak ng Tokwa! Ito kasi oh, parang gago. Uwi na tayo! Buset! Tara na kaya. Tumasin pa! Talaga. Kaso wala kang burst. Wala kayo ito. Dali kalapate. Sabi sa inyo eh. Hanggat may warlock, may balak. Ayos. Oh, tanga-tanga oh. Natataka ka, pre. Hindi ka na makakatakas. Hindi ka na makakatakas, buddy. Oh, nag-imbit pa. Tanga-tanga. Oh, pinagtatambol yung ulo nila eh. Ray. Hindi! Someone Patayin mo to! Patayin mo to! Mama mo, blue. Oh, tapat pa. Mapalag pa. Mama mo blue. Ako pink eh. Ay, sorry. Mamatay na oh! Oh, dali. Natapusan na ng mundo. Hindi ako mamamatay. Ako, di. Wah! Mga The enemy's middle tower won't be making any more appearances. mga bigot. Oh, nag-e-emote ka. Parang si Katie. Sorry, sayang ka. Hindi ka mamamatay, Herb. The enemy's Bahala middle sa'yo. tower has Ano ba? Ah, pinatay. Teka.
Kapitan mo. Wala akong ginagawa na matay. Papakamatay ako para may golem. Ay! Radiant victory! Nadamot. Ang tatanga. The victor was right. The grim Ganun tayo.